Dua tale na wekaqu, dua tale mada na nodaru masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni vosa bula. Vosa yaga, sega ni dau tale wale na nomuni vosa, e rawata ga na bula. Keimami sa kerea me keimami vukei, me keimami rogoca ka muria ena kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Na wekaqu, sa ikarua ni noda ulutaga oqo me baleta na ivakavuvuli ni noda vakabulai tale ena loloma ga ni Kalou. Eda sa raica oti mai ena noda ulutaga sa oti, na loloma ni Kalou oqo e veirawai ka vukei keda meda soli bula vua na Kalou ena noda qaravi koya, ka yaga ka muri koya tiko ga ena noda se bula tiko oqo. Ia, eda sa na vakuria yani na ulutaga oya me baleta na veivakabulai ni Kalou ena nona loloma. Meda raica ni rawati duadua ga na muri Jisu tiko kevaka e mai bula na Kalou na Luvena ena lomada, oya ena nona Yalo Tabu. Ni da sa vakabauti Jisu na Luvena, sa na mai vakavale tiko o Jisu vei keda yadua. Oya na bulataki tiko kina, sa na bulataki tiko kina na bula tawamudu ena noda tu vata kei na Kalou na Luvena. Ia, oya na bula ka vola ko Joni ni sa rawati tu na bula tawamudu, dina ga na yago mate rawa ena mate ga ke bera tiko mai ko Jisu. Ia, ke tiko vakadua ko Jisu, oya na Yalo Tabu, vei keda, rogoca oqo. Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na Yalo i koya sa vakaturi Jisu cake tale mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale mai na mate, ena vakabula tale na yagomudou sa mate rawa ena Yalona sa tiko vakadua ena lomamudou. Na wekaqu lomani, kevaka o curu tiko na dua na lotu dau cakacaka, dau veisiga tabu ga, siga ni lotu sa dau caka na vaqara Yalo Tabu, au kerea mo qarauna. Na Yalo Tabu, ni da sa ciqomi Jisu, na Yalo Tabu ena tiko vakadua ena lomada. Yalo Tabu ya na vakaturi keda tale mai na mate, me vaka na nona a cakava vei Jisu Karisito ni da sa mate. Nodrau a qalini vata tiko kei Jisu na nona Yalo Tabu, o iko sa na bula tawamudu tale ga ni drau tiko vata ga kei na Yalo Tabu. Ni sa lesu mai o Jisu, sa na sega tale na mate vei iko. Sega tale na tauvimate, sega tale na meca, sega tale na ca kei na talaidredre. Na wekaqu, ni da sega ni kilai Karisito tiko, na digidigi eda dau vakayacora e vaka sara ga e noda koro tudei tiko eke. Na wekaqu, na bula eke mo vakayagataka ga ena vakavakarau ki na bula tawamudu kei Jisu. Yalovinaka ciqomi Jisu kei na bula tawamudu, ka bulataka na bula oqo me vaka sara ga o iko vulagi ka sega na nomu koro dina eke. O iko na lewe ni koro mai lomalagi kei ira vata era sa lutu. Na wekaqu, kua ni yalolailai. Ko nanuma ni ko sa rui ca beka vakalevu. Vakabauti Jisu. O koya e Kalou, kei na nona vosa oqo. Rogoca na ka e tukuna o Joni ena Joni wase 3 tikina e 17. Ni sa sega ni tala mai na Luvena ki vuravura na Kalou, me cudruvi ira na kai vuravura, me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. Na wekaqu, se vakaevei na levu ni nomu ivalavala ca, ko sa sega mada ga ni tacake rawa vua na Kalou mo masu yani. Na wekaqu lomani, rogoca. Jisu a sega ni lako mai me mai cudruvi iko. Koya a lako mai mo bula o iko e dua na kai vuravura ca ena vukuna. Kaya yani vua, Turaga, ni lomani au mai, au sa tamata ivalavala ca. Na bula tawamudu e rawati ena vukuna, sega ena noda vinaka. Rogoca tale na Joni wase 3, 14 kei na 15. Ia me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, e dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Me kakua kina ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Isa na wekaqu, kua tale ni o vakatitiqa, se mo via rusa ga ena nomu sa cala, se vakaleqai ena weli gaga ni gata o Setani, koya sa kati keda na vuku ni valavala ca. Na Kalou e lomani iko, qai solia na Luvena me vakabulai iko. Sa vo wale ga o iko, ka kece sa caka oti, sa vo wale ga o iko. Rai ki vei Jisu ga mo bula, ka vakabauti koya ena gauna sara ga oqo. Kua ni vakadarodaro tale, se muri tale vakabalavu. Kua. Ni ko cakava oqo nikua, rogoca, ko na galala mai na cudru ni Kalou. Jisu ga e tukuna oqo vei iko, Joni 3:18 na 19. Koya sa vakabauti koya sa sega ni cudruvi. Ia o koya sa sega ni vakabauta sa qai cudruvi, ni sa sega ni vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou. E le dua bau ga sa vakatubura ko koya. Ia ko koya oqo era na cudruvi kina ni sa lako mai na rarama ki vuravura, a ra sa vinakata na butobuto ko ira na tamata, ka cata na rarama, ni sa ca na nodra ivalavala. Na wekaqu, vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou mo bula kina. Iko sega ni via cudruvi, sa wilika na tikina e 19 oya. Sega. Veicudruvi ena qai caka ga vei Setani. O iko na nomu cudruvi sa caka oti mai Kalivari. O Jisu a cudruvi ena vukumu. Na rarama ki na nomu sala sa cila tiko yani oqo. Kua tale ni vuni se muri ena butobuto. Joni 3:20. Ni sa cata na rarama ko koya yadua sa ivalavala ca, a sa sega ni lako mai ki na rarama, de kunei na nona ivalavala. Ko cei e sega ni valavala ca? Na wekaqu, daru na bula ga me daru lako yani ki na rarama vei Jisu Karisito. Be positive, friends. Joni wase 3:21 e kaya vaqo: Ia ko koya sa muria na ivalavala dina sa lako mai ki na rarama, me vakaraitaki na nona ivalavala, ni sa vinaka vua na Kalou. Au sa kaya oti, au taroga tale, o cei vei keda e sega nona cala? E sega ni dua e sega nona cala, na wekaqu. Eda cala kece, ia eda lomani kece. Sa noqu masu ni na curuma na lomamu na Yalo Tabu ni Kalou nikua, ena gauna sara ga oqo, ka vakaraitaka vei iko na loloma ni Kalou koya e veirawai, rube tu kina mai Kalivari ko Jisu Karisito, ena nona nanumi iko vata kei au. Joni wase 3:21. Ia ko koya sa muria na ivalavala dina sa lako mai ki na rarama, me vakaraitaka na nona ivalavala, ni sa vinaka vua na Kalou. Na wekaqu, kua ni laiva me rawai iko na veivakayalolailaitaki mai vei ira na wekamu. Tauri iko, taura o iko na ikalawa ki na rarama. Mo vukei iko kei ira tale ga na wekamu. Mo bula, ka bula vata tale ga vata kei ira. O Jisu na Kalou dauveibuli ka dauloloma sa sureti iko tiko nikua mo ciqomi koya. Na loloma veivakabulai ni Kalou. Na imatai ni kalawa sa taura mai na Kalou. Me vaka ga na idroini eda raica tiko ni tekivu mai na arrow se na idroini ya e tekivu mai mai lomalagi, qai lako sobu ki Kalivari ki na kauveilatai. Na Kalou e took the initiative. O koya e a taura mai na imatai ni kalawa me lomani keda mai. Ni rau sa cala na vuda o Atama kei Ivi, na Kalou sara ga sa mai vakasaqarai rau tale. Sega ni tala e dua na agilosi, koya sara ga ka buli rau. Ena nona loloma sa taura mai na imatai ni kalawa, sa sikovi rau mai. Na wekaqu lomani, na ivakasala tale ga vei keda oqo, rogoca. Ke ko sa sega ni sikova o iko na ivakatawa ni sipi, na nona sipi na Kalou, ena sikovi koya e dua tani tale. Na sikovi koya o Setani. Na wekaqu lomani, na Kalou koya e dau veisikovi. O koya e dau taura mai na imatai ni kalawa me lakovi keda mai ni da sa dau leqa tu. Na Kalou e sega ni dau drotaki keda tale ni da sa leqa. O koya e dau lakovi keda mai me mai vukei keda me da vinaka tale. O na veitawasei e sega ni bula vinaka kina na Kalou loloma. E tauvimate kina. Nodrau talaidredre sa biuti rau ki na itutu tawa vakabauti mai vua na Kalou, ka sega ni nuitaki rawa tale. E volai ga, de rau qai tara na vua ni kau ni bula Tawamudu, qai tawamudu na ivalavala ca, me rau sa vagalalataki mada ga. Ia ena loloma tale ga. Na Kalou qai vakaraitaka vei rau na inuinui taudua ga sa qai vo. Na inuinui taudua ga sa qai vo. Oya na cakacaka ni veivueti loloma se veivakabulai loloma tale ni Kalou dauveibuli. Ena nona ituvatuva se nona plans na Kalou, sa veivakurabuitaki dina, qai yalataki kina na noda na qaqa tale vakaoti, kei na kena vakamalumalumutaki na mate, na ca kei na vu ni ca. Tiko mai na Vakatekivu wase 3 tikina e 15, eda sa dau wilika vakawasoma. Kaya vaqo na Kalou: Ia kau na vakaveimecakitaki kemudrau kei na yalewa, e vosa tiko vua na gata, kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Na wekaqu lomani, rogoca, na ivalavala ca na talaidredre ki na vunau ni Kalou, ka tawasei keda mai vua na Kalou ena noda veiwekani vata. Eda sa bulati wale. Eda sa bulati wale ga ni da dau cala. Na Kalou savasava oqo sa dau tu vakarau me vosoti keda ka vakalesui keda tale me da veiwekani tale. O, sa rui Kalou vinaka. Na Kalou dauveibuli. Au sa kaya tale tiko yani oqo ni Kalou vinaka na Kalou dauveibuli, baleta o koya duadua ga, baleta ni a buli keda qai mai lomani keda. He is the one that deserves our worship. None other. Sega ni o koya e dau qaravi ena siga Sade. Koya na Kalou dauveibuli, o koya na Turaga ni siga ni vakacecegu. Vakacava mada meda sega ni tiko e dua na ilati, o koya na ilati ni veimecaki vata kei na meca ko Setani. Kalou e biuta tu na ilati ya me rawa ni da bulati tiko kina. Vakacava mada meda friends tu ga kei Setani? Oqo mada eda sega tu ni kila na nona ilawaki vaka Antichrist. Ko vuravura se rawai ga me qaravi na gata levu vata kei na manumanu. Ena qaqia na ulumu na bukubuku ni yavana, na kawa ni yalewa oya. E kena ibalebale, se vakaevei sara na levu ni sasaga me vakabalei Jisu ki na ivalavala ca o Setani, o koya ena druka ga, ena druka ga na gata. Na gata ena qaqia voli tiko ga na bukubuku ni yavana e ra. E sega ni vakamatei rawa ko Jisu. E sega ni na veivakamatei rawa vei Jisu ni gata e yaco tiko ga ena bukubuku ni yavana. Na kena qaqiraki ga na ulu ni gata sa na ka ni veivakadrukai dina, ka na muduki kina vakadua na bula nei Setani. Ni sa tucake rawa mai na mate ko Jisu, na kawa ni yalewa, sa dusia tiko vei keda na vakamalumalumutaki nei Setani. Sa oti na nona kaukauwa. Rogoca na ka vuni oqo e kaya o Paula, meda kila. Raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka vuni. Eda na sega ni moce kece. Na moce vei ira sa vakabauti Jisu, ni ra mate era moce ga. Ia eda na vakamataliataki kece ga. Ena vakasauri sara ena vaka na sauriva ni matada. Ni sa uvu na davui sa muri sara, ena uvuci na davui, ena qai vakaturi cake tale ko ira na mate, me sega ni vuca tale. Ia ko i keda, eda na vakamataliataki tale ga. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa na vakaisulu na yago sa mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Oqo kece na ka vuni sa rawata ko Karisito vei keda na tamata vakabauta. Ena kaukauwa mana ni sa tucake rawa mai na mate na Turaga, na kawa ni yalewa o Jisu, sa rawa vei iko vata kei au me daru na vakamataliataki tale. Kena totolo na noda sega ni na vuca rawa tale kevaka eda sa mate tu ka tucake mai na ibulubulu. Na kena totolo kevaka eda bula tiko ga ka da vakamataliataki me da kua ni mate rawa tale, e vaka tiko ga na sauriva ni mata. O rivau ga vakadua. Sa veisau, se ni mosi, sa veisau mo kua ni mate rawa tale. Vakacava, o gadreva ya? Ya na qai yaco ni sa uvuci na davui, koya sa muri sara. Sa ra na tu cake na liu na mate, o i keda na bula tiko ga, eda na qai vakamataliataki tale ga kau vata kei ira era sa tu cake mai, meda veitata kei na Turaga. Vakaisulu na yago sa mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Koya na yago vakaiukuuku sa tokara tiko nikua o Jisu, iko sa na tokara. Vakacava, talei oya? Na wekaqu, kevaka o dau tauvi mate, kevaka sa musu tu nikua na yavamu, kevaka sa musu tu e dua na ligamu, se sa leqa tiko na utomu, rogoca na inuinui ni bula tale o Jisu Karisito. Sega li ni ko na vakanuinui vei koya? Na bula oqo ena cava ga, eda na mate ga ke bera tiko mai. Ia, e vinaka cake ni da sa mate tu, eda sa tu vata tu kei Jisu Karisito. Oqo kece na ka vuni sa rawata ko Karisito vei keda na tamata vakabauta ena kaukauwa mana ni sa tu cake rawa mai na mate na Turaga, o koya na kawa ni yalewa oya o Jisu. Rogoca, vei ira sa voli oti, sa luve ni Kalou tiko, na mate ena moce ga, na tu cake se yadra ena caka ni rogo na davui ni Kalou sa muri sara. Na gumatua nei Jisu mai na mate, qai tu cake ni oti e tolu na siga, sa na guce kina ko mate, ka sa na muduki sara vei keda na luvena. Rogoci Paula tale, tikina e 55, ena imatai ni Korinica 15 oya, ko iko mate, sa i vei na nomu batigaga, ko iko bulubulu, sa i vei na nomu gumatua. Wekaqu lomani, sa dodonu ga meda vakamuduo vua na Kalou, ni sa qaqa vei Setani kei na mate ko Jisu, sa mai noda rawa kina na tawa mate kei na tawa vuca rawa tale, ni da sa tu cake tale, ni sa lesu mai o Jisu. Sa kilikili ga vei keda nikua, meda sa muria tu ga na Lami ena veivanua kece ga sa lakova, se vakaevei? O koya ga oqo, oi kemudou na wekaqu lomani, mo dou qai tudei sara, mo dou kakua ni yavala, mo dou uasivi cake na cakacaka ni Turaga ena gauna kece ga, ni dou sa kila, sa sega ni ka wale ga na nomudou cakacaka ena vuku ni Turaga. E dina. Ya na imatai ni Korinica wase 15, tikina 58. Yaga tiko vua na Turaga na wekaqu, e tiko na kemu isau ni ko cakacaka tiko ena vuku ni Turaga. Na wekaqu lomani, ke sega ni o saumi eke ena bula oqo, waraka ni sa lesu mai na Turaga. O keda na tamata se takete tiko ga ni loloma veivakabulai ni Kalou, ka sega ni cakitaki rawa. Se vakacava? We are the objects of God's love on planet Earth. Sega ni o Setani. Ni da sa dau vakaleqai ena noda digidigi cala, sa da laki bobula tu sara. Nanuma na noda Kalou se sega ni guilecavi keda. Sega ni guilecava o koya na nona ituvatuva vinaka meda vinaka kina. O ira na Isireli era a lai bobula tu, ka ra sa nanuma, isa, sa yali na noda Kalou, sa sega ni macala sa tu i vei. Era sega ni raica tiko na ligana. Rogoca, qai vola o Jeremaia na itukutuku oqo. E noda tale ga na Isireli vakayalo nikua. Ke o sa bobula tu ka vakaloloma mai na dua na vanua, ka vaqo, niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou. Sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Jeremaia 29:11. O na wekaqu lomani, nanuma tiko na noda sa mai vakaleqai na digidigi cala, na noda vakalolomataki mai vei Setani se vei na vanua ko sa vakaloloma tu kina nikua. Na ituvatuva ni Kalou e se tiko ga. Dina ni ko sega ni raici koya tiko. Na nona nanuma ena vu ni lomana, ena vukumu kei na vukuqu, ena vuku ni vuravura oqo. E kaya o koya, e se nanuma vinaka tu ga na nona nanuma mo dou vinaka ga. Jisu na vu ni noda mai vinaka. Jisu na noda mai vinakati. 2000 na yabaki sa oti sa lesu mai, sa lako oti mai kina. Sa vakarau tiko qo me lesu tale mai. Na wekaqu lomani, Kalou e sega ni nakita tiko mo ca. Koya e via solia tiko vei iko na inuinui vinaka ni gauna e muri qo. Au vakavinavinaka ena vale ni walesi qo, se na vale ni kabukaburaki qo, ni vale ni kakaburaki ni nuinui vinaka ni gauna e muri. E dua ga, o Jisu Karisito na noda Turaga, Koya sa lako oti mai, koya tale ga ena lesu tale mai me nomu Turaga tiko edaidai. Isa na wekaqu, eda na vinaka ga ke sa nomu iVakabula ko Jisu nikua, ka turagataka na nomu bula ena veigauna, ko na bula ni sa tadu mai me mai veikau ki Parataisi. Eda na ca sara ni da biliga tani na loloma ni bula tawamudu oqo soli vakailoloma vei keda ena vuku i Jisu Karisito, ke da biliga tani eda sa na vakaloloma ga. Taura na wekaqu lomani na isolisoli ko Jisu na Luvena kei na bula tawamudu. O koya sa soli rawa tu. Sa bau rawa, sa soli rawa mai. Na vosa oqo na God's grace se na loloma, e acronym ga ni God's riches at Christ's expense. Dua e kaya vaya. Na loloma se na lewa dodonu ko eda bula kina. Na nona loloma veivakabulai na grace, se na nona lewa dodonu na Kalou ko eda bula kina. Kevaka e vakatulewa vakadodonu na Kalou, na tamata ca sa na mate ga. Ia ena nona loloma ga eda sa bula kina. Na ivalavala ni Kalou e walia kina na ivalavala ca me vakayagataka se sereka na tamata talaidredre, e kunei votu kina na nodrau muloni vata tiko na loloma veivakabulai ni Kalou na grace, kei na nona tutaka na lewa dodonu na justice. Na ka ruarua oqori e kunei taudua ga vua na tamata ko Jisu Karisito, na Luve ni tamata. Na loloma veivakabulai kei na ivalavala dodonu me vakadonuya na Kalou. E rau qalini vata toka ga ena dua na bula, na bula ni Luve ni Kalou ga, koya ka mai lia tamata. Ena vuku ni bula nei Jisu Karisito sa rawa kina vei keda meda vakabulai ka da vosoti. Ia ni sa sega ya sa na tarava ga mai na itotogi. Ena loloma veivakabulai na grace ni Kalou sa kilikili beka kina me vosoti na tamata cala se me sa cudruvi ga. Rogoca. Sa dina sara ni Kalou e dau yalololoma sara, merciful. Ia e sega ni rawa ni vosoti ira na dau kabita tiko ga na ivalavala ca. Jeremaia 5 tikina e 6, e tikina sara e ra, vata kei na 7. Ni sa ka levu na nodra talaidredre, ka sa tubu tiko na nodra dauvuki. Qo e vosa tiko vei ira na Isireli. Meu na sega ni cudruvi iko vakacava ena vuku ni ka oqo? Tikina e 7. A luvemu era sa biuti au, a ra sa bubului vei ira sa sega ni Kalou, niu a vakani ira me ra mamau sara, era sa qai ia na dauyalewa, ia ena vale ni yalewa dautagane, era sa soqoni levu kina. E vei ya? Papiloni. Papiloni vou gona ya. Na qara ni yalo velavela kece ga era tiko kece kina. O ira na nona tamata sa sega ni rawa ni caka tale vei ira e dua na ka, kevaka era via tu ga kina, ka ra sega ni lako tani mai, ni ra sa kacivi me ra lako tani mai. Meu na sega li ni cudruvi iko vakacava ena vuku ni ka oqo? Ni sa levu na nodra talaidredre, ka sa tubu tiko na nodra dauvuki. E a na leqa ni tiko mai Papiloni. Jeremaia wase 5 tikina e 1 ki na 5 e kaya vaqo. E tukuna ko Jerusalemi ena vakabulai rawa mai na cudru ni Kalou, ke kune e dua ga na tamata yalododonu ka tamata dina. Vaka na itukutuku a kainaki vei Sotoma kei Komora. Ke kune kina e le 10 se le vica, era na bula ga. Ia na Kalou e vinakata ga na dina. Sega ni lailai sobu. Na dina e dina ga. Sega ga, e sega kina na lasu. Na leqa ni veimurimuri mai vei ira na luveda. Na qaseqase ni qari e muria ga na qase lalai, e. O ira na Isireli qo na leqa vei ira. Na nodra talaidredre na qase, ra sa qai kopitaka o ira na gone, vakamuri tiko ga. But remember nikua, nanuma nikua. Children have choices to make. Nodra lotu na qase, veitalia ke cala tu. Me kakua ni muri. Na wekaqu, Parents are accountable to God for the rebellious example their children follow. Truth of God's word is progressive, not stagnant. Expect more light and choose to obey as it shines your path. Na wekaqu lomani, nanuma, na veimurimuri ena lai tini ga ki na rusa. Muri Jisu. Muria na Kalou ko lomani iko tiko, ko e vakani iko tiko ena nona vosa. Kua ni muri vakaveitalia. Kua ni muria na tamata e talaidredre tiko. Ke tamamu mada ga se o tinamu se o nomu itubutubu, ke sa cala tiko na sala e rau sa muria tiko, na wekaqu, muria na Kalou. Ko na bula kina. Noda vakadonui wale ga ena vuku i Karisito, e okati me vaka, meda okati me vaka eda sega ni a bau cala, e tiko na kena inaki. Noda Kalou e sasagataka tiko me veisautaka na tamata dau talaidredre me ra luvena talairawarawa. He is trying to change sinners to saints. Rogoca na iotioti ni noda tikina oqo. Dou vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa, dou masuti koya ni sa voleka tiko. Me biuta mada na nona itovo na tamata ca, kei na nona vakanananu na tamata dau caka cala, ka me lesu mai ko koya vei Jiova ena yalololoma vua, io, vei koya na noda Kalou, ni na gugumatua ni lomana. Na wekaqu lomani, veisureti na Kalou, sureti iko tiko nikua mo lako mai ka muria na dina. Vakacava? O sa na digidigi beka me vaka kina? Tamai keimami vukea na yalo e vakarorogo tiko oqo vei kemuni, me digitaka me muri kemuni ga ena vuku i Jisu na iVakabula.